যে রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrum no khulukjak tongo. Hambai. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamal ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani khulumma yapharo. Raja bo kaio osani mwtai kangal mami tario. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw tongnai diamond ni ring, paibrum no sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simiya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrum no sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Poro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, nokni bwkhani muchungtwi phainwi pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Bosa Road, Agartala. Khamni khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phaiwi tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujuri-o 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthi-o tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10 September ni simi 17 September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu Ma Kunjasri. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার, 14ই থেকে 28শে সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 475 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে জিতে নিতে পারেন দুটি royal Enfield Hunter bike, 100% exchange value পেয়ে যাবেন পুরনো সোনার গয়নায়। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদীয়ায় সোনালী আনন্দে মেতে উঠুক আপনার উৎসব। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Hakotorni montri bokhorok Narendra Modi phainani salsa swkango MP Biplab Kumar Debni luku kuthum pandao samung sitra khlainairokni choprokmung bwtharwi khibinani naharmungo BJP Jonojati Morchani Vice President Mongol Debbarmano khobwi kubun BJP adongrokno butok khlaijak kaisa political party ni kisachuk samung sitra khlainairok patimung sidai thanani Hejamara amchaio. Hejamarani patimungo samung sitra khlainairokni yago sopropjakha koktwma thumnai Komol Kanti Tripura, bokhokjakha bini mobile phone, sebwi narwkjakha bike malkhung. Koktwma mankheno Agartala GB sakham nogo thangwi sogwikha Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar tei Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma ni twidulmung bai koktwma thumnairokni kaisa team. Swkangni hapang Tripura hasteo phekmungni haste swnamwi tisamani a phekmungrokno kebengwino sikla hodano swkango phainani bagwi kobokmung narwkha hasteni montri okra. Koktisalo Bharatiyo Yuba Morchani Ruaji Chakma bai chengjakmani Nobo Yuba Ran pandao abo haino hwnwi kok narwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hejamarani patimungo chopropjaknai BJP ojamarok tei koktwma thumnai Komol Kanti Tripurano nainani thangkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Patimungno twi kwrak saktharmung naharjaknani nangnai hwnwi sakha MP Biplab Kumar Deb. Mahalaya hwnkheno joto lukurok aichugo berainani bagwi ongkhorlaio. Koktisalo abo hai kheno Rajakhor Agulini College Tilao Mahalaya berailaikha chwraini simi chengwi okra chakrarok. Mahalayani salo helmet kwrwi bike malkhung sonairokno kasukha Baijalbari thanani police. A salo jotowi khungchi tham bike malkhungno kasukha police. Mahalayani salo lahar patimungrok patiya twi khe abo hai saktharmung naharjakha koktisalo. Tabuk koktwma sukrubwi. Hakotorni montri bokhorok Narendra Modi phainani salsa swkango MP Biplab Kumar Debni luku kuthum pandao samung sitra khlainairokni chopropmung bwtharwi khibinani naharmungo BJP Jonojati Morchani Vice President Mongol Debbarmano khobwi kubun BJP adongrokno butok khlaikha kaisa political party ni kisachuk samung sitra khlainairok patimung sidai thanani Hejamara amchaio. Kwtal khe swnamjak Udaipurni Tripura Sundori mwtai nokni doglamno phiyogwi rwnani bagwi tangsalo hasteo phai tongo hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. Phiyaba hakotorni montri bokhorok Narendra Modi phainani salsa swkango hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Debni luku kuthum pandao attack khlaiwi kaisa kwrak damrwmung rwnani chaitokha kaisa political party. Bwtharwi khibinani naharmungo BJP Janajati Morchani Vice President Mongol Debbarmano khobwi kubun BJP adongrokno butok khlaikha borok. Phiyaba a jorao MP Biplab Kumar Deb thangwi sogwiya kho. Kok silchamungni yaksi Tipra Mothani phaising patimung koktisal diboro sidai thanani Hejamara amchaio. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno puila sidai Mohanpur Hospital, aboni yagulo borokno rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Sago dukhu manairok wngkha BJP Janajati Morchani Vice President Mongol Debbarma, BJP ojama Srimoti Dukmali Debbarma, koktwma thumnai Komol Kanti Tripurano khobwi khorokba borok. Patimungno tei dadak sidak Tipra Mothani adongrokno borokno butok khlaio hwnwi sakha BJP Janajati Morchani haste ojama Mongol Debbarma. একটা বস্ত্র বিতরণ আর কি। জনগণকে আমরা রিকগনাইজ পাচ্ছিলাম, এটা দিব একটা অনুষ্ঠানের মাধ্যমে। ওইভাবে আমরা একটা প্রোগ্রাম করেছিলাম, কিন্তু হঠাৎ করে টিপ্রা মথা এইভাবে যে নির্মমভাবে। তো 12টার একটু আগে মনে হয়। অনেকেই আসেনি হলে, প্রায় অর্ধেকেই আসেনি এখন, তখনও আর কি। লিডাররা তো কেউ যাননি, আমরা শুধু ছিলাম। পাবলিকও আমাদের সাপোর্টারও অর্ধেকের কমই এসেছিল। তো আমরা 12টায় টাইম দিয়েছিলাম, তো প্রোগ্রাম শুরু ছিল 12:30টায়। Abo hai kheno patimungno twiwi swbai sukrubwi sawi khwna rwkha Simna Bidhan Sabhani BJP ojama Binod Debbarma. Tini kaisa o Tiprasa area rignai bajakna tongo. Mane omo chini tinta tabuk ek Simna Bidhan Sabha o tinta khondo khaijak tongmanta. Kaisa hwnkhe Simna Ponchogoti, tei kaisa hwnkhe Hejamara Bazar, tei kaisa hwnkhe Borkathal rignai bajakna tongo. Hwnkhe oro tini chini ex CM tei tabuk bortoman Biplab Kumar Deb MP bo tini oro phaina tongmani rignai bakthani. Hwnkhe sokpaiya swkang no program start wngya swkang. Mane tabuk chwngbo sokpaiya kho, chwng ang lamao khali Hejamara hacham kadrup, hwnkhe gotna ang khwnai thaka, hwnkhe gotna khwna kheno obo je patient ni se ang kwlang mwthang rakha, ang gotna ustor sai se manliya bwtwi. Hwnkhe tabuk naimani chini borok dukhu manjak, khorokba dukhu mankha, chini Mongol Babu, Jonojati Morcha ni state vice president, tei khoroksa reporter, hwnkhe tei chini khoroktham karjokorta, bwrwi khoroksa bujakkha. Hwnkhe borok bunai hwnkhe bisi ya, 20 theke 25 jon wngna. Chini borok aphuru chwlarok phaiya kho, jehetu rignai ba joto bwrwi mang. Abo je o Hejamara, Surendra Nagar, Boikunthopur, tabuk tei Subol Singh. Obo koyekta bisi, mane satta bisi nahoi tini oro program tongmani. Hwnkhe borok to already pungjak. 350 theke 400 hai borok wngjak o hall o. Hwnkhe borok hoiteba tabuk je birodhi dol tini je gotna khainai, borok to sap sap sijak tongo tini oro, o Motha rok omtwi khaimani. Borok hoiteba flag tisaliya, kintu bongni chehara to chwng sino sap khainai. Kintu omo khaima to chaya. Chwng to oro program je joining program khairiya. Chwng khali somaj seba se, jate Abo khe Durga Puja ni bagwi rignai bakma. Durga Puja ni rignai bakmani. Jate kwrwi borok, jate Durga Puja ni kisa kwthar phano rignai kanthung hinwi chwng bakma se omo. Hwnkhe o borok chajakliya na, chajakya hwnkhe borok sida manai khaima kung direct bujamo to chaya. Tabuk tini bokhorok phati tha khoroksa, tei khoroksa jodi thwi tha hwnkhe to bokhorok phati kha mane omo direct murder. Hwnkhe omorok khaima chaya. Je omoni bagwino to tini Simna Bidhan Sabha ek bondap sob somoi. Tabuk romdi tini omtwi hai gotna hwnkhe to tei kubun jaga gotna sokgunai. Hwnkhe omtwi hai gotna no ang ekdom chajakya. Hwnkhe chini prosason bo nahar nangthung kothor sasti bongno bagwi. Tamo hwnkhe omtwi hai jaga jaga wngkha hwnkhe omo chini borokni no tongthai chathai kosto wngo. Khali dol ya, kwbangma jaga. Tabuk cultural program ni je kuno hindi tabuk romdi puja, tabuk puja gana. Puja rogo gotna gutni wngkha omo ekdom chaya. Oborokno tangthung ang naio. Tei waisa tini last tei bwskango omtwi hai ta dera thung. Tini je derana dera thangkha bwskango jate omo hai tangthung. Hwnkhe jodi omtwi hai gotna wngkha hwnkhe to chwng bo manai lainai. Tei prosason tongo, prosason omono kothor sasti naharnai. Norok to engo mane jot wngjak se, obo bahai khe obo gothona? Tini jot wng phano romdi chwng tinta party bai jot. Jot phano tabuk borok romdi ADC area o tabuk election gana hinwi borok omtwi khai saimaya. Na bongni achukthai sekjana kirida borok omtwi khai saimaya. Ani mote khai to tini borok omtwi khaimani hwnkhe to bongni achukthai sekjana kiriwino borok omtwi hai khaina kwlaio. Tamo khe kebo muchungya je ani chair kwmai thangthung ba ani mai khlai tei khoroksa chai thangthung, obo naiya. Hwnkhe omo haino bagwino tini omtwi wngo, ya khai to omtwi no proshno no phaiya. Agi bo kwbangma party khai phiya ta, TUJS hindi, CPM hindi, kwbangma tini omo hai nukjago. Sabo bisi mane dukhu mankha na serious? Serious dukhu mankha chini oro Mongol Babu, chini Jonojati Morcha ni Vice President, bini bokhorok phatikha. Tei khoroksa oroni Surendra Nagar no booth president 31 number, bini tabuk yak dukhu mankha, je mana khaina thangphuru. Hwnkhe omo bwrwi rokno bumo chaya, je bo to chini buma se, tabuk boyes gwnang, bini kom se kom 50 laijak bini boyes. Hwnkhe omo ekdom bumani omo chaliya. Borokno ki bo jaga rohorjak tabuk? Chini sub divisional hospital, jeta Mohanpur, chwng aro rohorjak, bono ang taichung tuli, tabuk ang. Phiyaba patimungno twi Tipra Mothani phaisingtwi sokpaiya kho kaisa phirokmung. Haiphano amchaini khoroksa Tipra Mothani adong saka, BJP ni adongrok se swkang yak tisao hwnwi. Yakti khakjak phaising patimungni yagulo amchaio thepajakha kwrak naimwthang mwrwkmung. Bureau Report, Chini Khorang. Hejamarani patimungo samung sitra khlainairokni yago sopropjakha koktwma thumnai Komol Kanti Tripura, bokhokjakha bini mobile phone, segwi narwkjakha bike malkhung. Koktwma mankheno Agartala GB sakham nogo thangwi sogwikha Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar tei Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma ni twi dwlmung bai koktwma thumnairokni kaisa team. Koktwsalo Hejamara Community Hall nogo kaisa pandani bisingtwi Osa mwtai salno rwgwi amchaini Tiprasa rokno rignai baknani kok tongmani hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Phiyaba luku kuthum panda chengnani soti thamchi swkango luku kuthum pandao thangnai BJP adongrokno gherao khlai bothok khlaikha kisachuk samung sitra khlainairok. Bwtharwi khibinani naharmungo BJP Janjati Morchani Vice President Mongol Debbarmano bokhorok phatwi rwui bothok khlaikha samung sitra khlainairok. Abaigeno koktwma thumnai Komol Kanti Tripurano yakni mobile camera segwi naharwi bothok khlaikha samung sitra khlainairok. Abo bai koktwma thumnai Komol Kanti Tripurani bokhorogo dukhu mankha. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno puila Sidai Mohanpur Hospital, aboni yagulo borokno rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimungni jorao Hejamarao thangwi sogwiyakho MP Biplab Kumar Deb. Aboni bagwi kisasani bagwi chopropjaknani katikha MP Biplab Kumar Deb. Patimungni koktwma mankheno koktwma thumnai Komol Kanti Tripurano nainani bagwi Agartala GB sakham nogo thangwi sogwikha Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar tei Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma ni twi dwlmung bai koktwma thumnairokni kaisa team. Bini yakni mobile segwi bokhokmani logi logi bini bike bo narwgwi rwjakha hinwi sakha Komol Kanti Tripura. Sak nainairok bai kok salaimani logi logi chopropjaknai Komol Kanti Tripura bai kok salaikha borok. Patimungno twi samung sitra khlainairokno arrest khlaijaknani sanmung tisakha Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar. আমাদের একজন সাংবাদিক ভাই কমল কান্তি ত্রিপুরা, ও আক্রান্ত হয়েছে, নিউজ করতে গিয়েছিল। মথার লোকজনেরা ওকে খুব মেরেছে, মাথায় লেগেছে, ওর ক্যামেরা নিয়ে গেছে, মোবাইল নিয়ে গেছে। আর ওর সাথে লোগো ছিল, বোম ছিল, বোম টোম সব ভেঙে ফেলেছে। তো ও এখন একটু মানে অবচেতন মনেই আছে, খুব ব্যথা হচ্ছে মাথাতে, তো ওই ঘাড়ও লেগেছে, তো ওকে খুব মেরেছে। তো এটা আমি আগরতলা প্রেস ক্লাবের পক্ষ থেকে, জার্নালিস্ট ইউনিয়নের পক্ষ থেকে আমরা তীব্র নিন্দা করছি। আমি ডাক্তারের সাথে কথা বলেছি এবং কিছু আর্থিক সাহায্য আমরা করেছি। তো আমার ওর চিকিৎসার যা যা খরচ লাগবে ওটা আমরা দেব। পাশাপাশি আমি প্রদ্যুৎ কিশোরকে ফোন করেছিলাম, উনি ফোনটা ধরেননি। আমি বলবো যে আমাদের এটা যথেষ্ট হয়েছে, সাংবাদিকের উপর বহু আক্রমণ হয়েছে। এরপর যদি সাংবাদিকের উপর, একজন সাংবাদিকের উপর, জনজাতি ভাইয়ের উপর আক্রমণ হয়, তাহলে কিন্তু আমরা কিন্তু এবার আর ছাড়বো না। তা অনেক হয়েছে, আমরা কিন্তু এবার আর ছাড়বো না। এবং ওকে আমি বলেছি, ও সুস্থ হওয়ার পর ওকে নিয়ে আমি ঘটনাস্থলে যাব। আমি দেখতে চাই কারা ওরা ওকে মেরেছে, এটা আমরা দেখতে চাই। আহত সাংবাদিকরা জানিয়েছে যে উনি সাংবাদিক পরিচয় দেওয়ার পরেও ওনাকে মারধর করা হয়েছে। সাংবাদিক পরিচয় দিয়েছে, ওর হাতে বোম ছিল, ওর ক্যামেরা, খুব দামি ক্যামেরা ছিল, ওইটা নিয়ে গেছে, ওগুলো সব দিতে হবে ওদেরকে, নাহলে তো ওদেরকে আমরা ছাড়বোই না। আর ওকে যে স্পটে মেরেছে, ওই স্পটে আমি ওকে নিয়ে যাব, আমি নিজে যাব, গিয়ে দেখতে চাই কারা ওকে মেরেছে। এই জিনিসটা আমাকে খুঁজে বের করতে হবে, কারা ওকে মেরেছে। শারীরিক অবস্থা কিরকম দেখেন? ওর শারীরিক অবস্থা এখন স্থিতিশীল আছে। আমি ডাক্তারের সাথে কথা বলেছি, সিটি স্ক্যান হয়েছে, এক্স রে রিপোর্টটা আসতে একটু দেরি হচ্ছে। তো ডাক্তার বলছে চিন্তার কোনো কারণ নেই, এটা মানে আস্তে আস্তে ও সুস্থ হয়ে উঠবে। Abaigeno patimungno twi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bai kok salaijaknai hinwi sakha Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma. Naidi sangbadik rokni sakao attack eba akromon obo first time ya. Tripura o oboni sai swkang onek attack wngkha, Santanu Saha, Santanu Bhumik. Teibo kwbangma koktwma thumnai rok butharjakha samung sitra tangnai rokni yago, politics ni attack ni yago. Chwng nugwi mankha tini Hejamara o kaisa political party ni coverage khaina thangthani o koktwma thumnai Komol Kanti Tripura bo attack wngkha. Bini mobile sekjakha, mobile bokhokjakha, yago logo tongo bini, I card tongo. Ang reporter hinwi samani yagulo bo bono attack khlaijakha. Chwng koktwma mankha hwnkhe no Agartala Press Club ni President Dada Pranab Sarkar, tai chini Khumulwng Press Club ni Assistant tongo, AGS Manoj Debbarma, ang sak baithang, bini phainai phaikha, doctor bai kok salaikha. Nangmani joto legally side chwng bono help khlainai, financial help khlainai. Tei o patimungno Agartala Press Club ni loge loge chwng Khumulwng Press Club chwng belai condemn khaio. Bwskangni salo bo hai patimung tei patiya tongna twi chwng hasteni police no tei hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no chwng dristi akorson khainai jate bwskangni salo bo hai patimung rok tei patiya twi. Abohai kheno aswk samung sitra khlainairokni yago chopropjaknai Komol Kanti Tripura no nainani thangkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Patimungno twi kwrak saktharmung naharjaknani bagwi police no dagimung rwjakha hwnwi sakha MP Biplab Kumar Deb. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Swkangni hapang Tripura hasteo phekmungni haste swnamwi tisamani a phekmungrokno kebengwino sikla hodano swkangwi phainani bagwi kobokmung narwkha hasteni montri okra. Koktisalo Bharatiyo Yuba Morchani luajijakma bai chengjakmani Nobo Yuba Ran pandao abo haino hwnwi kok narwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. সবার কাছ থেকে হাততালি, হাততালি দেওয়ার জন্য অনুরোধ করব। একটা জোরে হাততালি দেওয়ার জন্য অনুরোধ করব। বরণ করে নিচ্ছেন আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী শ্রদ্ধেয় প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়কে যুব মোর্চার বোনেরা আমাদের স্মারক টুপি দিয়ে বরণ করে নেওয়ার জন্য। সবার কাছ থেকে একটা হাততালি চাইবো, জোরে একটা হাততালি দেওয়ার জন্য সবাইকে অনুরোধ করবো। জোরে হাততালি দেওয়ার জন্য অনুরোধ করবো। বরণ করে নিচ্ছেন আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী শ্রদ্ধেয় প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়কে যুব মোর্চা অনুরোধ করবো। সারিবদ্ধভাবে হুড়োহুড়ি করবেন না, হুড়োহুড়ি করবেন না, তাড়াহুড়া করবেন না। Koktisalo Bharatiya Janata Yuva Morcha Bharat haktorno drugs free khlainani naharmungo Nomo Yuva Runs Organization khlaijakha. Haktorni 100 thaio 10 lakh ni slai phano kwbang sikla siklirok Nomo Yuva Runs o participate khlailaikha. Abo hai kheno asalo Rajakhor Agulio bo khlaijakha Nomo Yuva Runs. Asalo Ujjayanta Palace bwskangni simi chengwi Circuit House o thangwi mwthakjakha. Nomo Yuva Runs inauguration pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Bharat haktorni montri bokhorok Narendra Modini achaimani salno rwgwi a salo dal bidal samung bwtang yago naharjakmani hai kheno a tang bwtangbo yago naharjakha hwnwi. Laithani 17 September salmarini simi obo hai samung bwtang yago naharjagwi phaimani. Haktorni montri bokhorokni Mann Ki Baat pandani bisingtwi sikla siklirokni opinion bo naharjagwi tongo. Tamoni hinkhe haktorno swkangwi tlangnani hinkhe bororokni opinion kwrwi hinkhe wngya. Tripura o bo drugs free khlaiwi tisanani bagwi koktisalo Nomo Yuva Runs khlaijakha. Phekmungni manwi khwnwi chamungo kwlwkmani bai nok nukhungbo bai thango. Abo hai kheno asalo phekmungni manwi khwnwi chamungno rwgwi teibo dal bidal koklam sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phekmungno kebengwi bachalainani bagwi hasteni sikla siklirokno kobokha. আমরা সবাই জানি যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর ওনার 75 বছর যে পূর্ণ হয়েছে, সেই 75 বছর পূর্তি উপলক্ষে যে আমরা সেবা পক্ষকাল বা সেবা পাখোয়াড়া, সেই অনুষ্ঠান এবং সেই যে কর্ম আমরা রেখেছি, সেই আমাদের কেন্দ্রীয় নেতৃত্বের নির্দেশে তার মাধ্যমে আজকে 17 তারিখ থেকে আমাদের বিভিন্ন প্রোগ্রাম এখানে হয়েছে। কিছুদিন আগে আপনারা দেখেছেন যে মধ্যপ্রদেশ থেকে আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী ওনার জন্মদিনে আমাদের সামনে ওনার বক্তব্য এবং দেশবাসীর কাছে রেখেছে এবং তার থেকে কিন্তু আমরা বুঝতে পেরেছি এই দেশকে কিভাবে শক্তিশালী আগামী দিন আমরা আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি কিভাবে করতে যাচ্ছেন। আমরা সবাই জানি যে ভারতবর্ষের মধ্যে আমাদের 35 বছরের নিচে আমাদের পপুলেশনের প্রায় 65% আমাদের যুব ভাই বোনেরা আছেন এখানে। এবং পৃথিবীর মধ্যে এত বড় আমাদের হিউম্যান রিসোর্স, যার নাকি সদ্ব্যবহার যদি প্রপারলি করা যায়, তাহলে আমাদের দেশের উন্নয়ন কেউ আমাদেরকে আটকাতে পারবে না। সেটাই বারবার আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি আমাদের বুঝাতে চেয়েছেন। আমরা বারবার দেখেছি মন কি বাত অনুষ্ঠান থেকে শুরু করে সব ক্ষেত্রেই মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যুব ভাইদের কাছে, বোনেদের কাছে জিজ্ঞেস করেন যে আপনাদের কি মত, এই দেশকে যদি আমাদের সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যেতে হয়, তাহলে আপনাদের পরামর্শ এবং আপনাদের যে অ্যাডভাইস এবং আপনাদের যে চিন্তাধারা, সেটা ছাড়া সেটা সম্ভব হবে না। আমি আজকের যে এই উদ্যোগ, আমাদের যে 17ই সেপ্টেম্বর থেকে আগামী 2nd October পর্যন্ত যে সেবা পক্ষকাল বা সেবা যে পাখোয়াড়া, যে প্রোগ্রাম আমরা রেখেছি, কর্মসূচি আমরা রেখেছি, তার মধ্যে আজকের এই যে একটা মানে নম যুব রান যে যুব মোর্চার উদ্যোগে এখানে করছেন, আমি আমাদের প্রদেশ যে মোর্চা আছে, সেই প্রদেশ মোর্চার, যুব মোর্চার যিনি, যার নেতৃত্বে এই প্রোগ্রাম হচ্ছে, আমি সুশান্ত বাবুকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ দেব। এবং আমরা চাই যে নেশামুক্ত ত্রিপুরা, সেটাকে স্লোগান রেখে আপনারা এটা করছেন। আমরা জানি যে ত্রিপুরাতে নেশা নিয়ে আমরা কিন্তু মানে বিভিন্ন পদক্ষেপ আমরা নিয়েছি, আমাদের সরকারও সেভাবে পদক্ষেপ নিয়েছে। কিন্তু আমরা চাই যে যুব ভাই বোনেরা তারা যদি একটা গণ আন্দোলন করা যায়, যারা এর মধ্যে ভিকটিম হচ্ছে তাদেরকে যদি বোঝানো যায় যে এই নেশা যদি আমরা করি আমাদের কি কি সমস্যা হতে পারে, পুরো ফ্যামিলি, পুরো পরিবার, পুরো সমাজ তাতে নষ্ট হয়ে যাচ্ছে। আমরা দেখেছি বিগত 30-35 বছর ধরে যারা রাজত্ব করেছে, আমাদের সরকার যখন আসলো, আমরা দেখলাম চারিদিকে বিভিন্ন জায়গায় আমরা 2018-র পর থেকে যেভাবে নেশা সামগ্রী আমরা সেটাকে আমাদের যে বিভিন্ন এজেন্সি, পুলিশ থেকে আরম্ভ করে তারা যখন সিজ করতে লাগলো, তখন বুঝতে পারলাম পুরো ত্রিপুরাকে নেশায় একটা রাজ্য ওরা তৈরি করে গেছে। আমরা চেষ্টা করছি, এখন পর্যন্ত আমাদের যে নেশা সামগ্রী প্রায় 103% এখন সেটা আমরা করতে পেরেছি। A salni Nomo Yuba Runs pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha MP Rajiv Bhattacharjee, MLA Bhagaban Chandra Das, MLA Sushanta Deb, social worker Papiya Dottono khobwi tei kubun adongrok. Rajkhoragulni simi Pronomi Kokthum, Chini Khorang. Buddha মন্দির হয়ে circuit house. সকলে তাড়াহুড়া করবেন না, ধীরে ধীরে দৌড়বেন। Hejamarani patimungo chopropjaknai BJP ojamarok tei koktwma thumnai Komol Kanti Tripura no nainani thangkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Patimungno twi kwrak saktharmung naharjaknani nangnai hwnwi sakha MP Biplab Kumar Deb. Koktisalo Hejamara amchaio kaisa pandani bisingtwi Osa Mwtai terno rwgwi amchaini Tiprasa rokno rignai baknani kok tongmani hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Phiyaba luku kuthum panda chengnani swkango MP Biplab Kumar Deb ni pandano uphla kaphla charwui rwkha kaisa political party ni kisajwk samung sitra khlainairok. Luku kuthum pandao thangnai BJP adongrokno je mantwi butok khlaikha samung sitra khlainairok. Bwtharwi khibinani naharmungo BJP Janjati Morchani Vice President Mongol Debbarmano bokhorok phatirwi butok khlaikha. Abo hai kheno koktwma thumnai Komol Kanti Tripurano yakni mobile camera segwi naharwi butok khlaikha samung sitra khlainairok. Patimungni jorao Hejamarao thangwi sogwiya kho MP Biplab Kumar Deb. Aboni bagwi kisasani bagwi chopropjaknani katikha MP Biplab Kumar Deb. Patimungni koktwma mankheno Hejamarani patimungo chopropjaknai BJP ojamarok tei koktwma thumnai Komol Kanti Tripurano nainani thangkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Patimungno twi saknainairok bai kok samani logi logi sago dukhu manairok bai kok sakha MP Biplab Kumar Deb. Patimungno twi koktwma thumnairokni sungmungo MP Biplab Kumar Deb sakha, sak bai sak dopha kaisa abo hai choprop laimani bai keboni profit ongya. Patimungno twi samung sitra khlainairokni mungwi FIR khlainani bagwi dagijakha hwnwi. নিন্দনীয় হ্যায়। এই কোই political clash নেই হ্যায়। কিছু লোক, কিছু মানুষের মানসিকতা এই ধরনের, এই ধরনের মানসিকতা সম্পন্ন লোকদের শাস্তি হওয়া উচিত। এফআইআর করার জন্য বলা হয়েছে। সেটা না স্থানীয় বিধায়ক করিয়েছে, না বিজেপির কেউ করিয়েছে। এই ধরনের কিছু, মানে যেটাই বলে সমাজের সমাজদ্রোহী, এরা সুযোগ খোঁজে কোথায় এগুলো করে নিজেকে বচসা বানাতে। তো আমি কথা বলেছি, তো তাদের কিভাবে শায়েস্তা করা যায়, সে বিষয়ে পদক্ষেপ নেওয়া হবে। এখন পর্যন্ত কতজন মানে আহত হয়েছে বলে কইব? একজন সাংবাদিক বন্ধু আছে, আর আমাদের যে মঙ্গল দেববর্মা, ওনার তো মাথা ফেটে গেছে, ইয়ে হচ্ছে, একজনের বাইক কেড়ে নিয়েছে, তারপর আরেকজন মহিলার হাতে চোট লেগেছে, আর বাকি তো অন্যান্য লোকের উপরেও আক্রমণ করেছে। তো সেটা সোসাইটির জন্য ভালো না, তো অল আর তিপ্রাসা। নিজেদের মধ্যে এগুলো করতে না। অন্তত আমাদের এই মানসিকতা না, আমরা অল আর ইকুয়ালিটি। তো এইভাবে নিজেদের মধ্যে মারপিট করে মঙ্গল দেববর্মার মাথা ফাটিয়ে, ওর মাথা ফাটিয়ে তো লাভ হবে কি? পাড়া প্রতিবেশী এক জায়গা থেকে এক মানসিকতা রাখতে হবে। সে বিষয়ে তিপ্রা মথার কথাবার্তা হয়েছে। সাথে কথা বলবেন। আমি বলেছি, মহারাজ বাইরে আছে, সিঙ্গাপুরে, আমি ফোন করেছি মহারাজ। Hejamarani patimungo tabuk sak jora kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. Phiyaba daktino samung sitra khlainairokno arrest khlainani bagwi habao ongkhornai police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Mahalaya hinkhe joto lukurok aichugo berainani bagwi ongkhorlaio. Koktisalo abo haikheno Rajakhor Agulini College Tilao Mahalaya berailaikha chwraini simi chengwi okra chakrarok. Kwdwkma sal romwi Mahalaya hinkeno aichukni simino lukurok berailainani bagwi ongkhorlaio. Aboni pherlaimung kwrwi taklai bisio bo abo haikheno dal bidal amchaini lukurok aichugo bachaui berailaikha o bisini Mahalayao. Chwraini simi okra chakra jotono berailainani bagwi ongkhorlaio khatung tongthokni bisingtwi. Abo haikheno a salo lukurok Mahalaya berainani phaiwi dal bidal khatung laimani kok saka. Aboni yagulo okra chakrarok hinkhe belai kheno teibo saui tongkha, swkangni jorarogo hinkhe Mahalaya hinkhe siyarirok sibsao ba siyarirok kwlaio hwnwi, phiyaba tabuk aborok nukjakliya. Haiphano Mahalayani phungo nokni borokrokno logio tei berailainani belai kheno khatungo hwnwi. Actually দেবীর, মা দুর্গা দেবীর আগমন মহালয়া। তো এখানে অ্যাকচুয়ালি আমাদের সবাই যে আসে, মানে সকল লোকের একটা সমাবেশ, মা আসবে, সেটা আমাদের একটা আনন্দ। সবাই মিলে এখানে আসাটাই মূলত আমাদের একটা, মানে, যে উদ্দেশ্য হচ্ছে মা আসছেন। মানে আমাদের এই পুরোনো দিনের কথাগুলি মনে পড়ে, যে সময় বাবার সাথে, মার সাথে সকালবেলা আমরা হাঁটতে বেরোতাম, খুবই আনন্দ লাগতো। সেই কথাগুলো এখনো মনে পড়ে আমাদের। সেই মহালয়ার পুণ্যলগ্নে আমাদের যে মনে করি, প্রতিদিন আমরা হাঁটাহাঁটি করি সবাই, সবাই মিলে, সবাই আমরা এখানে দাদারা আছে, সবাই মিলে আমরা সকালে সবাই আমরা হাঁটি। সেই সুবাদে গত বছর আমরা করেছি বাতাসা, জল বাতাসা করেছি। এবার আমরা করেছি লাড্ডু আর জল আর বাচ্চাদের জন্য চকলেট। হ্যাঁ, আমরা মহালয়ার যখন শুরু হয়েছে তখন থেকে আমরা এই প্রোগ্রামটা চালু করেছি। মহালয়া শুরু হয়ে গেছে, দেবী দুর্গার সূচনা শুরু হয়েছে। প্রত্যেক বছরের মতো এই বছরও আমরা মহালয়াতে একটু হাঁটতে বেরিয়েছি। ছোটবেলায় যেমন মা বাবা আমাদেরকে নিয়ে ঘুরতে বেরোতো মহালয়াতে, ওই দিনটা স্মরণ করে এখন অবধি আমরা এই এজেও, এখন অবধি আমরা বান্ধবীরা সবাই মিলে খুব ঘুরতে বাইরে, মানে মহালয়াতে বের হই। মানে খুব ভালো লাগে, একটু খাওয়া দাওয়া, চা, টিফিন এগুলো খেয়ে আমরা খুব এনজয় করি, বন্ধু বান্ধব সবার সাথে খুব এনজয় করি। Abo haikheno a salo Rajakhor Agulini College Tilao bo lukurokni khatung tongthokni bisingtwi Mahalaya berailaimani nukjakha. A salo lukurokni mangmari bo haino mokolo kwlaithotok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Mahalayani salo helmet kwrwi bike malkhung sonairokno kasukha Baijalbari thanani police. A salo jotowi 73 bike malkhungno kasukha police. Mahalayani salo lahar patimungrok patiya twi khe abo hai saktharmung naharjakha koktisalo. Koktwmani bisingtwi Baijalbari thanani OC sawi khna rwkha, chasalo Khwai Hangkor SP ni manjakmungo naimwthang bahinirokno twiwi kaisa kokthum panda khlaikha Mahalayani phungo mungsa deramung wngya twi khe kwrak naikoljaknani bagwi. Abono rwgwino koktisalo Mahalayao helmet kwrwi, license kwrwi, speed tei khorang kotor khlaiwi bike malkhung sonairokno kasowi 73 bike no romkha Baijalbari thanani police. A salo lahar patimungrokno kasunani bagwino abohai saktharmung naharjakha hinwi sakha police. Tini to Mahalaya, Mahalayani dino bui phungo lama lama himo. Aboni bagwino miyao chini district SP sir no meeting khaikha. Meeting o sakha je tini phungo kuno karonwi jani jani thana area o kuno abotwi accident wngya twi kaham khe naikolna bagwi chwngno miyao meeting o sakha. Bini pore bo chwng je chini je sub division o je OC tongnai rokno sakha, staff je nangmani nahardi hinwi chwngno, chwng je staff nangmani chwngno rikha. Aboni bagwino chwng tini phung aisiri siri 4ta ni simino ani oro je staff tongmani chwng abono lama lama deploy khaikha. Deploy khaima pore chwng nukjakha aro kwbangma chwrairok helmet sara, driving license sara, bike awas khaiwi kwbangma phung phas chalokha. Aboni bagwino chwng uansukha je borokno chwng atkina nangnai, atkiya wngkha hwnkhe je kuno gotona wngmano. Aboni bagwino chwng je helmet kwrwi rokno, je borokni document kwrwi rokno chwng atkiwi thanao dai tongkha. Chwng tabok abono ulo borokni document rok cherwi naijaknai, naiwi jotino thik tongkha hwnkhe chwng borokno ulo sarokjaknai, 10ta ni pore chwng saroknai hinwi uansuk tongo. Abono tini chini mission, aboni bagwino chwng total teibo tongmani chwrairok khar thangbaikha, romaliya, 13ta bike apatot chwng atkewi mankha tini. Harang tei kagoj document khe risajaknai, challan rok. Document, jara document kwrwi rok MVA go chwng borokno fine khlainai. A salo kokthumni bisingtwi Baijalbari thanani OC sakha, bike ni document bebak thik tongkha hinkhe o bike malkhungrokno nokphangni yago yapharjaknai hinwi. Waini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আগামী 21শে সেপ্টেম্বর থেকে 29শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়ার আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 27টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. শুভ শারদিয়া, শুভ হোক শারদিয়ার উৎসব। ঢাকের বাদ্য বেজে ওঠে, উৎসব আসে ঘরে। বিশ্বকর্মা পুজোর আনন্দে ঝলমল করুন, গহনায় সোনা ঝরে। ঘরে ঘরে প্রস্তুতি শুরু, আসছে বিশ্বকর্মা পুজো। শহর জুড়ে উৎসবের রং আর সাজের পালা শুরু হয়েছে সব্বার মনে। এই আনন্দকে আরো উজ্জ্বল করতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি নিয়ে এসেছে দুর্দান্ত সব অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। এইসব অফার চলবে সীমিত সময়ের জন্যই, 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 17ই সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাহলে এই বিশ্বকর্মা পুজোয় গহনার আভা ছড়িয়ে দিন শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Hakotorni montri bokhorok Narendra Modi phainani salsa swkango MP Biplab Kumar Debni luku kuthum pandao samung sitra khlainairokni choprokmung bwtharwi khibinani naharmungo BJP Jonojati Morchani Vice President Mongol Debbarmano khobwi kubun BJP adongrokno butok khlaijak kaisa political party ni kisaswk samung sitra khlainairok patimung sidai thanani Hejamara amchaio. Hejamarani patimungo samung sitra khlainairokni yago sopropjakha koktwma thumnai Komol Kanti Tripura, bokhokjakha bini mobile phone, segwi narwkjakha bike malkhung. Koktwma mankheno Agartala GB sakhamnogo thang sogwikha Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar tei Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarmani twidelmung bai koktwma thumnairokni kaisa team. Swkangni hapang Tripura hasteo phekmungni haste swnamwi tisamani a phekmungrokno kebengwino sikla hodano swkango phainani bagwi kobokmung narwkha hasteni montri okra. Koktisalo Bharatiyo Yuba Morchani Luaji Chakma bai chengjakmani Nobo Yuba Ran pandao abo haino hwnwi kok narwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hejamarani patimungo chopropjaknai BJP ojamarok tei koktwma thumnai Komol Kanti Tripurano nainani thangkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Patimungno twi kwrak saktharmung naharjaknani nangnai hwnwi sakha MP Biplab Kumar Deb. Mahalaya hwnkheno joto lukurok aichugo berainani bagwi ongkhorlaio. Koktisalo abo hai kheno Rajakhor Agulini College Tilao Mahalaya berailaikha chwraini simi chengwi okra chakrarok. Mahalayani salo helmet kwrwi bike malkhung sonairokno kasukha Baijalbari thanani police. A salo jotowi 73 bike malkhungno kasukha police. Mahalayani salo lahar patimungrok patiya twi khe abo hai saktharmung naharjakha koktisalo. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi Gumoti twimao kuphungjak khe mankha patimung Udaipur Hodra amchaio. Paithago mang kwthwino postmortemni bagwi twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Patimungno twi chaitukmung naitukmung ongkhorjak tabuk police. Koktwmani bisingtwi sai mankha, koktisalo khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi Hodra amchaini Gumoti twimao kuphungjak khe mankha. Aswk abo hai khe Gumoti twimao mang kwthwi kuphungjak manmani patimungno twiwi lukurok uansuk laiwi tongkha. Salta swkang Rajakhor Aguli Indranagar amchaini Ongkir Das bini buini nogo berainani phaimani yagulo bini bayabrok bai Gumoti twimao tukunani thangwi twio kosogwi thangmani. Abo hai patimungno nukha hinkhe koktwma rohorjakha police tei fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung khe thangwi sogwikha police tei fire service ni adongrok. Aboni yagulono NDRF, fire service tei police Ongkir Das no naituklai tongmani. Phiyaba tabuk phano manya kho a siklani mang kwthwi. Abo jorao koktisalo Hodra amchaini Gumoti twimao khoroksa borokni kuphungjak mang kwthwi manmani patimungno twiwi lukurok kha khoi tongkha. A mang kwthwi Ongkir Das ni phano wngwi mano hwnwi. আমরা এটা স্পেশাল কল হয়েছিল যে একটা বাচ্চা নদীতে পড়ে গেছে গা। এটা হলো 4টার দিকে। তো আমার স্টাফ গেছে এবং এনডিআরএফ, এসডিএম এর স্টাফও গেছে, এসডিএম এর যারা ভলান্টিয়ার্স, দুনো পার্টি মিলে খুব খোঁজাখুঁজি করার পরও পাইছে না। তো আজকে আবার তারা গেছে সেম জায়গাতে গিয়া আবার ঠিক খোঁজাখুঁজি করতেছে। এই খোঁজাখুঁজি করার টাইমে একটা ফোন আইছে, এটা হলো হদ্রার থেকে। হদ্রার থেকে একটা ফোন আইছে যে একটা লাশ হদ্রা এদিকে ভাইসা ভাইসা যাইতেছে। তো পাবলিক ফোন করছে সম্ভবত। তো আমরা যে ওইখানে যে স্টাফটি আসলো, স্টাফটির কাছে খবরটা গেছে। যাওয়ার পরে আমরা এখান থেকে স্টাফ এবং ভলান্টিয়ার্স দুজন, দুনো গ্রুপ মিলাইয়া ওই জায়গাতে খতরাতে গেছে। খতরাতে গিয়া পাবলিক লাশটারে আটকাইছে, পাবলিকও হেল্প করছে, তো আটকাইছে। এরপরে আমরা ফায়ার সার্ভিস এবং ভলান্টিয়ার্স যৌথ উদ্যোগে এটাকে নদী থেকে উঠাইয়া হসপিটালে দিয়ে আইছি, ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে দিয়ে আইছি। লাশটা কোনো চিহ্নিত হয়েছে না এখন? না, অ্যাকচুয়ালি এটা তো আমরা তো চিনছিই না। আর অন্যরা যারা লাশের মালিক এখনো খবর পাইছে কিনা আমি বা জানছি কিনা আমি তো কইতে পারতাম না। Paithago mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Umudi Hangkhor sakham nogo. Phiyaba Ongkit Das ni nokni bororokni sinimung rwmani yagulono sawi manai a mangkwthwi saboni. Udaipur ni simi Rajini kokthum chini khorang. Haino hai umor kasugya khoroksa chwrai busu bai romphrejakmani koktwma kasai phaikha patimung Kailashahar 14 nong Purbo Porishod amchaio. Paithago patimungno rwgwi busuni mungwi Kailashahar bwrwi thanao khlaijakha FIR. Hakotor hapang bwrwi bwsarokno swkangwi twlangnani bagwi talbidal samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba bwrwi bwsarok mungsa thaio phano kha khulogwi tongwi manya. Abo haino uanamasingcha koktwma kasui phaikha. Sakni busu baino romphrejaknani nangkha umor kasugya khoroksa chwrai. Patimung Kailashahar 14 nong Purbo Porishod amchaio. Paithago patimungno rwgwi busuni mungwi Kailashahar bwrwi thanao khlaijakha FIR. কিতা হইছে মনে কইছে? আমার ছেলে আমি ভাত খেয়ে ঘুমাইছি। ঘুমানোর পরে আমি বুকুর উপরে বালিশ রাখছিলাম। বুকুর উপরে বালিশটা রেখা নাইলে আমার ঘুম হয়। রাখার পরে আমার বাবা, আমার দাদু ভাইয়ে আমার বালিশ বুকুর থেকে সরাইছে, সরাইয়া পা বাঁধছে, বাঁধছে, হাত বাঁধছে, বাঁধে মুখ বাঁধছে। বাঁধার পরে বিছনা তুলছে, তুলিয়ে আমার দাদু ভাই অনেক খারাপ কাজ করছে। Abai kok suchamung manmani logi logino busuno arrest khlaikha police. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Abo hai patimungrokno nugwi lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Kailashaharni simi Uttam Debni kokthum chini khorang. Chasal hor achomsa horjlai basamani bai khamwi thaplajakha khungsa phalnok. Patimung Kailashahar bwkhasteni Rangawati Bazar amchaini koktwma. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yaphak phaikha horjlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, chasal horo achomsa horjlai basamani bai khamwi thaplajakha khungsa phalnok. Patimung Kailashahar bwkhasteni Rangawati Bazarni koktwma. Abo hai kheno horjlai basamani nukha hinkhe no wnglaikha chirik mokorok. Paithago koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Phiyaba fire service ni adongrok thangwi sogwiya sani swkangno phalnogo tongmani manwi khwnwi khamwi thaplajakha. A salo hor khamani bai 15 lakh rangmari deramungo kwlaikha hinwi sakha nophangno khobwi amchaini lukurok. আমরা ফায়ার সার্ভিস, কৈলাসহর থেকে fire service call পাইছি, এই রাঙামাটি বাজারের সামনে আগুনটা লাগছে। এখন মালিকের নাম হইলো তোমার সাহিদুল ইসলাম, বাবার নাম হইলো মোহাম্মদ মুস্তাক আলী এবং এই এরিয়াটা ধরে দেবীপুর। আগুনটা আনুমানিক তার গ্রোসারি দোকান আছে, আর পরে এখানে মাছও দেখা গেছে দোকানে, আর তারপরে ফলও আছে বলে, এবং এভরিথিং তার জিনিস পাওয়া যায়। তো মানে এলাকাবাসী যে অভিযোগ মানে জানাইছেন, কত টাকার ক্ষয়ক্ষতি হইতে পারে স্যার? এখন তাইনে জানাইছে, এখন তার মাল বলে আছে 7 লাখ টাকা এবং প্রায় টোটাল খরচ মিলিয়া 14 থেকে 12 লাখ, 15 লাখ হইব আনুমানিক। এখন আগুন নিয়ন্ত্রণে আইছে। নিয়ন্ত্রণে আইছে এখন। Patimungno rwgwi amchaini lukurokni khakamung short circuit wngwi se horjlai basakhana hwnwi. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yaphao phaikha horjlai. Patimungno rwgwi srapsa jorani bisingo nukjakha uphla kaphla. Kailashaharni simi Uttam Debni kokthum chini khorang. Khungsa malkhung bai cycle no thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Jangalia Chwngphirang tangnok ganani plastic factory bwskango. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhasteni sakham nogo. Salbrumno kaisa khe kaisa thaio lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai char salo khungsa malkhung khungsa bicycle no thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa borok Mungkur Sikdar. Patimung Jangalia Chwngphirang tangnok ganani plastic factory bwskango. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service tei police rokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Bishalgarh ফায়ার স্টেশনে একটা কল আছে, আপনার জাঙ্গালিয়া ইলেকট্রিক অফিসের এখানে একটা প্লাস্টিক কোম্পানি আছে। এই কোম্পানিটা একটু সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আমরা খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে স্পটে যাই। একটা আপনার সুজুকি কেরি মালবাহী গাড়ি একটা বাইসাইকেলতে বাড়ি দিচ্ছে। এখানে একটা ইনজুর্ড পেয়েছি একজন, ওনাকে আমরা বিশালগড় মহকুমা হসপিটালে নিয়েছি। তাদের নাম ঠিকানা জানা গেছে? নাম ঠিকানা বলতে এখনো কিছু নাম ঠিকানা বলতে পারি না, ওনার নাম জানি, কৌশিক দাস, 18 বছর। Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu manairokno tabuk sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno twiwi chetugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Koktisal aichugo Lokhinarayan Barini pukhiri o thwi thangjak nokni okra chakra rokno muitu khlaiwi rwjago tarpan. Mahalayani salo thwi thangjak nokni bororokno rwjago pindadan. Bisuk brumno abo hai khe Mahalayani salo tarpan rwjago. Aboni bagwino koktisal aichugo bo Lokhinarayan Bari o pindadan khlaijakha. Abo hai kheno Rajakhor Agulini dalbidal thaiono nukjakha a salo tarpan pindadan khlaimani. মহালয়ার পুণ্য প্রভাতে আজকের এই রবিবারে 21শে সেপ্টেম্বর এখানে লক্ষ্মীনারায়ণ মন্দিরে তিল তর্পণ করা হয়েছে। তিল তর্পণ আর শুরু হয় মূলত ভাদ্র মাসের প্রতিপদি থেকে চলে এই মহালয়ার অমাবস্যা পর্যন্ত। এই 15 দিন ব্যাপী এটাকে বলা হয় পিতৃপক্ষ, প্রেতপক্ষ বা অপর পক্ষ। এই সময় আমাদের পূর্বপুরুষগণ মর্ত্যলোকে নেমে আসেন এবং তারা জলের প্রত্যাশা করেন। মহাভারতের যুদ্ধের পর কর্ণের স্বর্গে যখন গিয়েছিলেন, তখন তাকে খাদ্য হিসাবে সোনা রূপা দেওয়া হয়েছিল। তখন তিনি বললেন, "আমি তো অনেক দান করেছি, তবে আমাকে কেন সোনা রূপা দেওয়া হবে?" তখন বলেন, "না, তুমি কোনো পূর্বপুরুষের উদ্দেশ্যে জল বা ভোজ্য দান করো নাই।" তখন মর্ত্যলোকে আবার ইন্দ্র কর্ণকে পাঠালেন এবং তিনি দানাদি কার্যের মাধ্যমে এই পিতৃলোক বা মহালয়ার সৃষ্টি করলেন। এই মহালয়ার পুণ্য প্রভাতে মহালয়া আমরা সবাই তর্পণ করি, পূর্বপুরুষকে সন্তুষ্ট করি। আমাদের শাস্ত্রে বর্ণিত আছে, যদি পিতৃপুরুষগণ জল না পায়, তবে তার সন্তানগণের রক্ত পান করেন। আজকের সকালে খুবই সুন্দর পরিবেশ এখানে। প্রতিবারই তর্পণ করি, সবাইকে দেখে খুবই ভালো লাগছে এবং সবাই মিলে যে এই তর্পণের জন্য আসলো এখানে, এটার জন্য খুবই ভালো লাগছে। মায়ের কাছে কি প্রার্থনা করেছেন? মায়ের কাছে আমাদের পূর্বপুরুষের আত্মার Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Sadbhana Songhoni saktharmung bai sak muchungwi thwi rimani panda khlaijakha. Manjakha MP Rajiv Bhattacharjee tei AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Asalni panda khlaijakha Rajakhor Agulini IMA House nogo. Pandao kok sanani thangwi MP Rajiv Bhattacharjee sakha, thwi bororokni bagwi bwswk jora twi nangmani hwnwi. Abo hai kheno thwi rwmarok belai kheno kaham samung hwnwi bo sakha MP Rajiv Bhattacharjee. এটা একটা উৎসবের মেজাজে আমাদের সমস্ত ক্লাব, এনজিও, বিভিন্ন অর্গানাইজেশন বিভিন্ন সময়ে blood donation camp করে থাকে। তারই অঙ্গ হিসাবে সদ্ভাবনা ওয়েলফেয়ার সোসাইটি, যারা সমাজের জন্য কাজ করেন, তারা আজকে এই রক্তদানের মতো মহদ্দানে তারা এগিয়ে এসেছেন। তারা বিভিন্ন সময়ে বিভিন্ন সামাজিক কর্মসূচিতে অংশগ্রহণ করেন, হেলথ ক্যাম্প থেকে শুরু করে বিভিন্নভাবে দুস্থদের পাশে দাঁড়ানো, এরকম কাজ ওনারা সমাজের জন্য করে থাকেন। এই যে মেসেজ, এই যে বার্তা সমাজের প্রতি, আমরা এই সমাজ থেকে অনেক কিছু গ্রহণ করি, কিন্তু আমাদের দায়বদ্ধতা, এই সমাজের প্রতি দায়বদ্ধতা আমাদের কোনো সময় এড়ালে চলবে না। এই সমাজ থেকে আমরা, এই প্রকৃতি থেকে আমরা অনেক কিছু গ্রহণ করি। তো আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিরও আহ্বান যে আমাদের এই সমাজকে রক্ষা করতে হবে, পরিবেশকে রক্ষা করতে হবে, পরিবহনকে আমাদের রক্ষা করতে হবে, আমাদের রাষ্ট্রকে রক্ষা করতে হবে। সেই সংকল্প নিয়ে আমাদের ভারতবর্ষের সমস্ত অংশের নাগরিকরা এই কর্মসূচিতে অংশগ্রহণ করে। তারই ব্যতিক্রমী নয় আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যেও, যে সমাজের প্রতি দায়বদ্ধতা স্বীকার করে। আর আগে আমরা একটা সময় যে একটা উচ্ছৃঙ্খল পরিবেশ আমরা দেখেছি, কিন্তু এখন একটা সুষ্ঠু কম্পিটিশন শুরু হয়েছে যে কে কত রক্তদান, বৃক্ষরোপণ কর্মসূচি, আমাদের ক্লাবগুলি বিভিন্ন সময় দুস্থদের পাশে দাঁড়ানো, বস্ত্র বিতরণ থেকে শুরু করে বিভিন্ন নানাহ কর্মসূচিতে আমাদের এই সমস্ত নাগরিকরা এগিয়ে আসেন। তো সদ্ভাবনা ওয়েলফেয়ার সোসাইটিকে আমি ধন্যবাদ জানাই যে তারা এই সমাজের জন্য ওনারা কাজ করছেন। এখানে সবাই মোটামুটি এস্টাবলিশড, কিন্তু তারা এই সমাজের প্রতি দায়বদ্ধতা স্বীকার করে তারা বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কর্মসূচি করেন। আজকেও তার ব্যতিক্রমী নয়, আজকেও তারা এই শুভ মহালয়া, আমরা জানি আর কিছুদিন পরেই আমরা দুর্গা উৎসব আমরা পালন করব, শারদীয়া দুর্গা উৎসব। এবং আজকে থেকেই দেবী পক্ষের সূচনা হয়েছে, মহালয়া আমরা পালন করেছি। এই মহালয়ার পুণ্যতিথিতে তারা এই রক্তদানের মতো মহদ্দানে তারা এগিয়ে এসেছেন। আমি আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে মহালয়ার শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। তার পাশাপাশি আবেদন রাখছি যে আপনারাও এগিয়ে আসুন এরকম সমাজের জন্য, রাষ্ট্রের জন্য কাজ করার জন্য। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Koktisalo Egiye Cholo Songho tei Tripura Athletics Association ni luasimung bai Half Marathon 2025 khlaijakha. Manjakha Councillor Sanvi Das, Egiye Cholo Songho Club ni tangphang Sumonto Gupta no khobwi tei kubun adongrok. এই মুহূর্তে ফ্ল্যাগ অফ হয়ে গেল 21 kilometre half ম্যারাথনের। Thank you. সবাইকে ধন্যবাদ। Bisi brumni haikeno dakhlai bisi obo Osa mwtaini swkang marathon khlaijakha. Asalni marathon o chwla bwrwi bebakno participate khlailaikha. Abo haikeno winners wngnairokno yapharjakha sokat. Phainai salo bo abo hai marathon khlaijaknai hwnwi sakha khoroksa adong. Asalni pandao manjakha Tripura Sports Council Secretary Sukanto Ghosh, Councillor Janvi Das, Egiye Cholo Songho Club ni tangphang Sumonto Gupta no khobwi tei kubun adongrok. আমরা মহালয়ার পুণ্যতিথিতে দ্বিতীয় বর্ষ এবার marathon race করতে যাচ্ছি। মূলত আমাদের প্লেয়ারদের খেলার মাধ্যমে পুজোর আগে আর্থিক পুরস্কার তুলে দেওয়াই আমাদের মূল লক্ষ্য। এবার আমরা এটা এই সারা ভারতবর্ষের মধ্যে ছড়িয়ে দিতে চাইছি। এবার আমাদের এখানে আসাম এবং উত্তরপ্রদেশ থেকে ছেলেমেয়েরা এসছে এই ম্যারাথন রেসে যোগদান করতে। আমাদের এখানে এবার সর্বমোট 300 থেকে 400 মহিলা এবং পুরুষ মিলে হবে। আমরা আশা করছি কিছুক্ষণের মধ্যে আমরা শুরু করব। আমাদের এখানে মহিলা পার্সেন্ট 100-র উপরে হবে এবং পুরুষ 200-র উপরে হবে আমরা আশা করছি। তো আমাদের এই পুরোটা প্রোগ্রাম আমাদের সহযোগিতা করছেন ত্রিপুরা অ্যাথলেট অ্যাসোসিয়েশন। আমরা এটা দ্বিতীয় বর্ষের মধ্যে করলাম, আগামী বছরও করব। প্রতি বছর পুজোর আগে এটা করার আমাদের একটা পরিকল্পনা আছে। উদ্দেশ্য, পুজোর আগে খেলোয়াড়দের হাতে খেলাধুলার মাধ্যমে কিছু আর্থিক পুরস্কার তুলে দেওয়াই আমাদের মূল লক্ষ্য। সেই লক্ষ্যকে সামনে রেখেই আমরা এটা cash money prize এটা চালু রেখেছি। আমাদের এখানে আজকে অতিথি হিসাবে উপস্থিত হয়েছেন জাহ্নবী দাস চৌধুরী মহোদয়া, মাননীয় corporator, AMC, 34 word. তো আমরা চাইছি সবাইকে নিয়ে আমরা সবার সহযোগিতা অনুষ্ঠানটা সুন্দর মতো করতে আমরা সবার সহযোগিতা চাইছি। এই রোডে যাবে, রানীবাজার অবধি যাবে মেয়েরা, ছেলেরা, এবং মেয়েরা যাবে রেশম বাগান টু ব্যাক করবে। পুরুষদের 21 কিলোমিটার, মহিলাদের 10 কিলোমিটার এই রান হবে। আমি সুমন্ত গুপ্ত, সম্পাদক, এগিয়ে চলো সংঘ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রাণ রেজি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিখছে স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ রেজি, প্রাণ রেজি, প্রাণ রেজি। Pran Lychee Drink, refresh your feeling. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Maybe it's in the place where it all began.